Shalom saudara-saudara yang terkasih dalam Yesus Kristus. Puji syukur dengan setiap berkat yang telah Tuhan berikan. Kita mulakan renungan kita pada hari ini dengan berdoa. Kita berdoa. Ya Tuhan kami di syurga, Engkau berkatilah kami saat mendengar firman ini, agar kami memahami message Tuhan bagi diri kami, keluarga kami, sehingga kami dapat menerapkan ini dalam hidup kami. Dalam nama Yesus, amin. Judul firman Tuhan pada hari ini adalah mengetahui kehendak Tuhan. Ayat renungan di dalam Kolose 1 ayat 9. Oleh itu, sejak kami mendengarnya, kami juga tidak putus-putus mendoakan kamu dan memohon supaya kamu dipenuhi pengetahuan tentang kehendaknya dalam segala kebijaksanaan dan pengertian rohani. Ketika anak-anak kita sangat muda dan mereka datang kepada kita meminta nasihat mengenai apa yang harus dilakukan, secara keseluruhan ia adalah satu perkara yang mudah untuk memberitahu mereka apa yang harus dilakukan. Dengan tahun-tahun pengalaman hidup kita telah memperoleh sejumlah hikmah dan biasanya boleh memberikan mereka nasihat yang baik. Walau bagaimanapun, sementara mereka bertumbuh menjadi lebih dewasa, ia menjadi lebih sukar. Walaupun dengan pengalaman kita tidak mempunyai semua jawaban. Kita bukanlah orang bijaksana yang serba tahu dan serba pintar seperti yang mereka percayai sebelumnya. Jadi, apa yang harus kita beritahu kepada mereka? Apabila mereka datang kepada kita dan bertanya bagaimana mereka belajar untuk mengetahui apakah kehendak Tuhan bagi mereka, dengan risiko menyatakan apa yang jelas, saranan Paulus ialah bahwa kita berdoa. Secara spesifik, kita berdoa bagi mereka untuk dipenuhi dengan pengetahuan akan kehendak Tuhan. Jenis hikmah yang Paulus maksudkan ialah hikmat Tuhan. Bertentangan dengan falsafah palsu atau pertunjukan hikmah, ia adalah satu hikmah yang penuh dengan pengertian rohani. Apabila anak-anak kita meminta nasihat, mereka mungkin menambahkan, saya harap saya tahu apa yang harus dilakukan. Ya, begitu juga dengan kita. Kalaulah kita tahu apa yang terbaik bagi mereka dalam setiap keadaan, walaupun persoalan-persoalan hidup yang sukar begitu mencabar, kita boleh menemukan keyakinan dalam doa bagi mereka, dan kita akan dipenuhi dengan pengetahuan akan kehendak Tuhan, agar mereka akan menjalani kehidupan mereka dengan pengertian rohani, sementara mereka datang untuk mengetahui kehendak Tuhan. Secara sederhana, apabila kita berdoa bagi ahli keluarga kita untuk mengetahui kehendak Tuhan, kita sedang berdoa agar mereka akan cukup bijaksana untuk mengetahui bagaimana membuat pilihan-pilihan yang baik dan melakukan perkara yang benar. Mengetahui kehendak Tuhan ialah bertumbuh dalam pengetahuan dan pengalaman akannya. Apakah perkara yang lebih penting yang kita mungkin boleh doakan bagi anak-anak kita? Ambil masa seketika saat ini untuk berdoa bagi mereka yang kamu paling kasihi, pasanganmu, anakmu, sahabatmu, supaya mereka akan dipenuhi dengan pengetahuan akan kehendak Tuhan, dan supaya Dia akan memberikan mereka segala hikmah dan pengertian rohani dalam segala perkara berkaitan mereka. Tuhan yang dikasihi, tolong berkati pasanganku, anak-anakku, dan sahabat-sahabatku, supaya mereka akan dipenuhi dengan pengetahuan akan kehendak-Mu, dan supaya mereka akan mempunyai hikmat dan pengertian rohani untuk mengikuti-Mu dan hidup menurut-Mu. Inilah firman Tuhan kita hari ini, mengetahui kehendak Tuhan, yaitu dengan meminta dan kita berdoa kepada Tuhan. Semoga dengan firman ini menjadi kekuatan dan nasihat bagi kita, bagaimana agar kita mengetahui apa yang Tuhan kehendaki dalam hidup kita. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan di sorga, kami bersyukur dengan firman-Mu ini
yang mengajar kepada kami agar mengetahui hikmat Tuhan. Bagaimana caranya? Engkau berkata melalui Rasul Paulus, yaitu berdoa. Terima kasih Tuhan, Engkau sentiasa memberikan kami cara untuk mengetahui apa yang Tuhan inginkan. Inilah kami minta kepadamu, hanya dalam nama Yesus, Tuhan. Amin.